Hai guys, ketemu lagi sama saya. Alhamdulillah kita masih diberikan kesempatan untuk hunting lagi. Kemarin kita di Jawa Barat, sekarang ada di pinggiran Jakarta ya guys. Dan ini spot yang bukan asing lagi buat penembak-penembak untuk sekitaran Tangsel, Jaksel, Depok, Bogor. Hampir semua penembak-penembak jitu-jitu pasti tahu spot ini. Kita lihat nanti, soalnya saya juga udah lama banget nggak kesini. Mudah-mudahan bisa poin oke. Ikuti saya.